Меня зовут Наргуль, я из Караганды қаласынан болам. Мен осы жерде Хэбэй Вайго Үй-Джи-Е сүйенде бір жыл оқиым. Және де осы жердегі маған барлық жағдайын айт. Жатақаналар таза, және өте тыныш болып келеді. Мұғандерін барлығы көмек көрсетіп, және біздің қытай тілімізге үйренуге барлық жағдайды жасайды. Осында алып келген Юнчайна компаниясына мен көп алғысымды айтам. Егер олар болмаса, мен бұндай жердің бар екенін де білмес едім. Сіздерге көп рахмет.